aujourd'hui est le premier jour du reste de sa vie. Elle est là, elle ne bouge pas. Elle ne se rend pas compte que le temps, lui, ne l'attend pas. Ou alors, elle préfère ne pas le savoir, car ce serait le début de la fin. Pourtant, peut-être, pour elle, la fin se trouverait dans cette croyance-là. Dalos, il a un vêtement. Dalos, il a plus de poils et il est malade. Oui, pour lui. Ah oui, il a plus de poils du tout? Non, il est nu. Il est nu et maigre. Ça fait un peu de la peine. Il faut retourner avec. Et en fait, c'est qu'il tremble, il lui permet tout seul dans un coin. Mais là, il est déjà paumé quand il est on peut déménager de l'été, il faut revenir. Cette croyance, cette foi, qui lui rappelle qu'il existe une vie après la mort. Alors, la fin peut avoir le parfum d'un début. Mais alors, si la fin est le début, peut-être faudrait-il considérer le milieu, le quotidien, le banal, le superflu, celui qui nous rend super fous, fous amoureux ou amoureux de la vie. Et si ce qui comptait, ce n'est pas la destination, mais le voyage? À la fin du film, non, mais plutôt la beauté des images. Dans le labyrinthe quotidien, chaque journée étire son fil ténu, semblable à une note suspendue, dans la symphonie du temps qui s'écoule. La ville qu'on habite finit par nous habiter. Elle devient l'écrin de nos vies trépidantes ou ennuyantes, où chaque rue résonne des pas pressés des citadins plongés dans le tourbillon de la routine. Elle est un personnage à part entière, avec laquelle on partage le devant de la scène. De jour comme de nuit. Mais la nuit, elle a peur du noir. C'est bizarre. Elle se brûle les ailes à croire qu'elle aime ça. Comme Icare, elle s'égare. Elle sort ce soir pour oublier que rien ne va. Pleurer? Jamais. Ça ferait couler son mascara. Elle paraît si souriante, heureuse, pleine de passion. C'est là toute l'intention. Regarde par la fenêtre, voit son corps qui s'y jette. Dans ce tourbillon d'émotions, elle ne retrouve plus la direction. Peut-être vit-elle dans une immense illusion. Peut-être que les complotistes ont raison, que la Terre est plate, parce que son monde à elle ne tourne pas rond. Mais elle continue de tourner. Car c'est souvent au détour d'une pensée qu'elle réserve ses pépites cachées, dans ses ruelles sublimées, des recoins où les éclats de rire résonnent plus fort que le tumulte assourdissant de la vie tout simplement. Dans ce bar où il rigolait si fort que tout le monde se retournait, ces moments d'allégresse, ces rires partagés entre amis, transforment la grisaille du quotidien en une palette de couleurs éblouissantes. Et lorsque le vent de l'existence la porte dans le mauvais sens, comment fait-elle pour avancer dans le bon sens? Sûrement en faisant croire. Car croire, c'est garder espoir. Car quand elle a l'impression que le monde contre elle conspire, que la vie chaque jour empire, c'est toujours avec l'espoir qu'elle respire. Ça sert à rien de faire semblant, il faut y croire. Parce que, semblant, elle ne peut que broyer du noir.
Il lui faut cette croyance. Ce n'est pas pour rien que les bateaux que l'on gouverne seuls s'appellent des optimistes. Alors, elle garde la barre, contre vents et marées. Peu importe l'orage. Elle a appris à danser sous la pluie. La fin de la tempête n'est pas toujours heureuse. Parfois, elle n'est pas fabuleuse. Parce que le fin mot de l'histoire, c'est que pour être heureuse, justement, il faut qu'elle prenne le risque de souffrir. Parfois en vain. D'accepter que les plus belles choses puissent prendre fin. Car justement, c'est cela qui en fait la beauté. Car dans un discours comme en amour, il faut parfois tout arrêter pour peut-être, demain, un jour ou jamais, tout recommencer.